Урыстәылаҿы аԥкьаҭ-мпыл ду азы аицлабрақәа лассы-лассы имҩаԥыргалоит, хатә гәаԥхаралатәи еиԥш апрофессионалтәгьы. Иара аларҵәара бзиа змоу спорт хкуп, уи иазышәарыцо аспортсменцәа қәыԥшцәа маҷҩым. Убри хықәкыс иҟаҵаны, аҭыԥантәи аԥкьаҭасратә клуб Аҟәа анапхгара ирыӡбоит аԥкьаҭ-мпылтә турнир Аиааира ахраҿы аиҿкаара. Иара мҩаԥысуеит Урыстәылатәи аԥкьаҭ-мпылтә тур аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аспорттә еицлабра азкуп ҳиааира 30 шықәса ахыҵра. Аҟәа имҩаԥысуеит ари аҩыза ахҭыс раԥхьаӡа акәны. Агәыӷра ҳамоуп есышықәса ари аҩыза аицлабрақәа рымҩаԥгара. Алҵшәа бзиагьы ҳхәыҷқәа иаадырԥшып ҳәаны ҳгәыӷуеит. Ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит ҳҩызцәа, акомпаниа Премиум, акомпаниа Амобаил, акомпаниа Айнлан, азҿлымҳара ду аадырԥшит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп. Аицлабрақәа мҩаԥаагоит мчыбжьык, амш иҳанаҭоит ҳәа ҳазыԥшуп, иҳанаҭар ахәашаҽны афиналтә хәмаррақәа мҩаԥаагоит. Аԥкьаҭ-мпыл азы атурнир Аԥсны амҩаԥгаразы аиҿкааҩцәа аԥкьаҭ-мпыл асразы Урыстәылатәи Афедерациа ашҟа арзаҳал рыҩит. Иҳәатәуп ҳреспубликаҿы аиԥш зеиԥшу атурнир раԥхьаӡа ишымҩаԥысуа. Убри азы ахԥатәи аҩаӡара аманы амҩаԥгара иақәшаҳаҭхеит. Анаҩс аицлабра анхыркәшахалак алҵшәа бзиа ҟалар, аиҿкааҩцәа аԥкьаҭ-мпыл асразы Урыстәылатәи Афедерациа ашҟа аҳәара ҟарҵоит иреиҳау аҩаӡарақәа рыла атурнир аԥхьаҟа амҩаԥгаразы. Урыстәыла еиду ареитинг ала иҟоуп. Ари реитингтә еицлабрақәоуп. Ахԥатәи акатегориа ҳәа изышьҭоу ари акатегориа иреиҳау иахь иазааигәоуп акатегориақәа, ахәыҷқәа реитингла алшара змоу рхы аладырхәуеит. Аӡбаҩцәа аҭыԥантәиқәа роуп, ари имҩаԥааго акатегориа, ҳара аҭыԥантәи иҳамоу аӡбаҩцәа рквалификациа злаҟоу ала, имҩаԥыргартә иоуп. Ҳара ҳанааиуаз, абри аиҿкаара зегь ҳаналагоз, акортқәагьы анеиҿаҳкаауаз зегьы, арҭқәа зегьы апроектқәа ҳхы иҭан, арҭ зегь наҳагӡар акәын, иацы иаҳзыҟамҵаз иахьа иҟаҳҵоит, арҭ планла иааиуа хҭысуп. Убри ҳара есқьынагьы есышықәса азҿлымҳара ду аҳҭоит, аицлабрақәа мҩаԥаҳгартә еиԥш. Аԥкьаҭ-мпыл ду азы атурнир еизнагеит 50-ҩык инареиҳаны Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә аспортсменцәа ҿарацәа. Атурнир иалахәуп ақәратә категориақәа ҩба ирыҵаркуа, 13-и 17-и шықәса зхыҵуа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Аԥхьахәтә ҳамҭақәеи ахраҿақәеи ргаразы еицлабуеит иакәу аразрядқәа змоу реиԥш, еилаԥсоу аразрядқәа ирыҵанакуа аспортсменцәагьы. Урҭ дыруаӡәкуп ари аспорт хкы иазҿлымҳау аҭыԥҳа Алиа Ҵнариаԥҳа. Сара аԥкьаҭ-ампыл сасуеит ԥшьышықәса. Сара даара исгәаԥхеит аԥкьаҭ-ампыл ахәмарра, насгьы аԥкьаҭ-ампыл даара, аспорт даара иԥшӡоуп. Сара иахьа Урыстәылан иааиз аспортсменс исыхәмаруеит. Иахьа аиааира згап ҳәа сгәыӷуеит. Урыстәылатәи аԥкьаҭ-мпылтә тур аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аицлабра адгылара азҭаз иреиуоуп амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи афинанстәи аинформациатә цхыраареи рыла еиқәнаршәеит. Ҳара даара ҳгәы шьҭнахуеит аҿар еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҟны рхы ахьаладырхәуа. Аԥкьаҭ ду атурнир ацхыраара анаҳҭоз, ҳара хықәкыс иҳаман ари аспорт аҿиара ҳҽалархәра. Афинанстә цхыраара адагьы ҳара излаҳалшо ала аинформтә цхыраарагьы ҳхахьы иаҳгоит. Насгьы иалахәу зегьы аспортсменцәа А-Мобаил ахьӡала ирыдаҳныҳәалоит ари аспорт аныҳәа, иалахәу зегьы ирзеиӷьаҳшьоит аманшәалара. Аԥсны ҳҭнықалақь Аҟәа агәаны аԥкьаҭ-мпылтә ду азы излагаз аицлабра хрыкәшахоит жьҭара 30 рзы. Аиааира згаз аԥкьаҭ-мпыласыҩцәа иранашьахоит ахраҿақәеи амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Иара убасгьы аԥкьаҭ-мпыласраҿы рхы иадырхәо раахәара азин рызҭо асертификатқәа. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.